Wey, terima kasih udah klik video ini. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. Subscribe, subscribe. Yang belum subscribe, coba dicocol. Itu tombol subscribe-nya ya. Yang nggak mau subscribe, sombong amat. Hehehe, berangkat. Tok. Tok. Ada orang ini mah. Lumayan. Buat girang-girangin anuan cacing dalam perut. Nggak apa-apa, kayak gue lapar. Ini bener di sini nggak ya? Dulu kayaknya nggak begini dah. Sekarang gue kayak gini. Apa gue nyasar kali ya? Ini kau yang benar kau ya. Kau tata rapi ini semuanya. Ah, mas siapa itu? Wah. Itu bos, bos, rapi kau. Bos, bos. Ini dia itu kau tata rapi itu. Ah, mbak siapa itu? Eneng dari mana? Sepertinya aku baru melihat kau. Iya bang, ini saya mau ke rumah mamang saya. Cuma saya lupa jalannya, soalnya saya udah lama banget nggak kesini. Ah, itu perkara gampang. Aku tahu semua orang-orang sini. Ikut aku yuk, aku antarkan. Ah, nggak mau abang, nanti saya diculik. Kita kan nggak kenal. Ah, maka dari itu kita perlu kenalan dulu. Nama aku Silai. Nama saya Indah bang. Indah? Ayo aku antar. Ah, nggak mau ah. Tenang-tenang saja kau. Aku orang baik-baik di sini. Tak perlu takut. Bener nih bang, nggak dibawa kemana-mana. Bener lah. Ayo. Ya udah deh, ayo. Tenang, tenang, tenang. Apa? Kau jangan bawa yang berat-berat. Biar aku saja. Ya udah, saya langsung naik ya bang. Iya, langsung naik kau. Bentar. Mamang kau namanya siapa? Mamang saya namanya Sunarto. Sunarto? Iya, bang kenal kan? Kenal, ya, gue. Bocor ada, aduh, bocor ada pisan nih hati juga. Ini perut begini buat ini gara-gara minum kopi si Genjo apa gimana ya? Apa gara-gara makan tenteng aja tadi ya? Boleh gue nyolong. Udah badan orang enak, perut mules. Aduh. Bocor ada yang nongol pisan lagi, belum kerokin ini. Hilang ngerokok juga getir. Assalamualaikum. Salam. Oh, kok mau ngambil tenteng bu kita bu? Iya ini tentengnya udah kadaluarsa ini. Lah itu kagak laku ya? Iya. Nih bang, saya balikinnya orang pada mabuk makan ini. Nah yaudah deh po, kita ambil bayar. Ya. Yang sisanya udah ya. Biar buat po aja. Ah. Yaudah po, makasih po. Yuk. Assalamualaikum. Salam. Lah lu lagi girang amat bang. Mata lu sobek berapa girang banget, tolong gua lagi nih. Perut gua keberasa. Kayaknya sumringah gitu liatnya. Perut gua keberasa pecah, orang enak nih perut gua. Ngapa lu? Gara-gara minum kopi sih, apa minum kopi si Genjol kemarin nggak? Lagi pakai tahu gitu pakai dihabisin. Tapi tadi gua nyolong tenteng tadi, makan tenteng itu boleh nyolong. Ya, orang berkah tuh. Ya, makanya ngambul kayak orang kaya lu. Perak dua perak tuh nyolong. Apa sih? Rokin gua, Cang. Oh enggak, ah, gua males. Ya, gila lu gua sama gua. Gua lagi ada kerjaan bang, gua disuruh rumah gua. Kemana sih? Ya, iya sama ke warung. Gua bakal lewat bae sini ketemu lu. Yang gorong mulu. Serius. Disuruh sama siapa? Emak gua ntar kalau ada si Tompel dah, gua suruh Tompel dah. Ya. Nah, pokoknya tunggu di sini. Yaudah kalau buat urusan orang tua mah lu jalanin dah, gua takut kualat. Iya, aku lagi awang-awangan emang. Bener lo kalau mau Tompel suruh kemari buru-buru. Ya. Udah pocang ini Cang gua. Iya. Cang. Aduh. Set, Silai bawa siapa no? Dua don lagi baik. Botoh lagi. Bisa Silai. Iya, gua main kalau lontar orang bunyi orang kenceng gua. Kurang puas rasanya. Pojok. Cakep banget Pel lo bikin layangan. Bukan main, Cang nih. Suaranya gue bikin Nyaring udah. Lu ditanyain si Anono, Bang Bangono. Tahu Bango? Iya. Cuma nanya ngapain ya? Tuh bagi duit. Tadi gue dibagi duit ini 200 sama dia. Bener lu? Ya, ilah ngapain sih gue bohong sama lu? Kan dia biasanya bocah begitu, Cang. Ya bocah yang begitu juga kalau ini lagi baik nih dia nih. Seriusan? Serius. Gue cuma bilangin begini doang ya. Lu ke sononya apa kagaknya gue bodo amat. Yang pastinya lu ditanyain sono. Jadi mana ini? Ono di pos nungguin lu dia. Beneran di pos? Iya. Tapi kalau gue awas tuh ya. Ya ilah ngapain sih gue sama lu ada untungnya bisaan udah kayak lu mah. Gue yang biasanya bocah begitu, Cang. Ini kalau mau duit mah gue apa-apa dah gue mah terserah lu mau, lu kagak itu urusan lu. Gue mah cuma ngasih lu tahu lu doang. Ya ini lain gue bagaimana? Ya udah sini gue terusin. Ini lurusin, bisa cakep tuh rautannya. Ya tenang we lu sono. Di pos biasa kan? Iya, buruan sono. Ya, gue suruh nerusin. Nih tuh. Tuh layang tuh makan tuh. Enak, najong. Duh. Tahu mana? Hah? Mana? Apanya? Itu apanya? Lalu kata si kacang. Oh iya. Duit ya? Iya, mana? Duduk. Mau kebetulan gua. Ini gitu nih. Aduh. Mana? Diem situ. Lu mau ngapain? Kerokin gua. Bareng gua enak banget ini. Buset. Lu mah duit. Iya. Ya kerja be dulu, duit mah belakangan. Duitnya mana? Ya ilah, ini mah di kantong gua buat cicilan Fortuner doang bulan ini. Emang lo punya duit kecil lo? Orang punya. Yaudah, kalau emang lo rada di gobangan, lu pijitin gua dah. Lagian badan tulang doang apa yang mau dikerokin sih, Bang? Lu kan gua nyuruh pijitin gua. Mengapa itu? Gue lagi dibahas. Iya. Gua gampar nih. Iya. Udah. Jalan banget. Sonoan lu nya. Ya lu kacang waktu lu suruh sini kata gua bagi dua. Ya hilang gerutu we kecil-kecil kalau disuruh main tuan. Kerokin. Kalau badan tulang doang lagi. Lu tetelin gua nih, kalau ikhlas. Stop Bang Kak. Pas nih. Yang benar kau. Jadi orang sih, lu dorongan apa gimana sih? Enak banget lagi lu. Suwe banget dah. Lu si Lai kemana sih itu bocah lagi mondar mandir. Orang jelas pisan. Tolol banget bocah. Kalau emang keder mah ngomong. Ya ilah Pel, enak banget itu. Jangan ngeluh we mah mau duit ora sih lu. Ya ilah. Enak banget itu. Iya itu. Gila Bang, udah 2 kali ganti posisi, saya udah capek banget ini. Keringat udah biasa gini. Udah belum sini Bang? Bang. Astagfirullahaladzim. Dia mau gue pijitin dia tidur si adang kalamet aki-aki. Hei. Buset, senang-senangnya gue pijitin dia lagi pulas. Terusin namanya enak kok ini. Ilah belum apa-apa lu udahan baik. Enakan situ dipijitin mau ngorok. Bang. Kenapa, Neng? Abang sebenarnya tahu nggak sih? Tahu lah. Sunarto kan yang kau maksud? Iya. Itu aku tahu. Itu aku sengaja, tapi aku tadi lupa rumahnya. Jadi aku cari-cari dulu rumahnya. Aku sebenarnya tahu itu rumahnya Sunarto. Kau tenang-tenang saja. Dari tadi kita muter-muter aja nggak nyampe-nyampe. Tenang-tenang saja kau. Udah deh Bang, saya mau turun aja. Udah deh Bang, sini tasnya. Saya ambil aja. Waduh. Saya jalannya sendiri. Jangan. Aku abang antar aja, ayo. Hei. Ada apa ini? Apalagi kau ini? Ngapain lah itu bocah? Ini dia mencari alamat. Ngapain Neng lu? Mau ke rumah mamang saya, Mang Sunarto. Oh, ke rumah Sunarto. Lu dari tadi gue liatin lu, bolak-balik. Emang lu tahu siapa sih Sunarto siapa? Tahu lah, Sunarto itu yang tukang gorengan. Si goblok. Sunarto mah si Bango, bego. Alamak. Gila lu kalau orang tahu lu jangan pakai nganter-nganterin orang. Ini, ayo Neng, nganterin yuk. Aduh, pulang sono. Aduh, perkara rumit ini kalau berurusan dengan si dia mah. Aduh. Lagian Neng, lu gimana ceritanya sih? Lagi mau bayi itu pakai diboncengin orang. Tahun lu kan kagak kenal. Ya kan tadi dia bilangnya tahu Bang, katanya kenal. Makanya saya mau aja. Lain kali mah jangan begitu, ntar dia apa-apain aja. Ya lagi lah Pel, ya. Iya, lebih keberatan kepikiran pisan. Saya tadi lagi. Nih, saudara lu nih nyariin lu. Lagi atuh. Siapa itu? Ini punya saudara botoh begini lo. Sini apa yang mari? Jauh amat sih. Gua. Nih, nyari lu bae tuh. Pijitin gua pergi. Ini lagi atuh bocah. Lu mana? Nih gua gedek sama dia. Lu belum rapi nih, ntar mijitin gua lagi. Lah, gua cewek nih sama lu, Cah. Lah, ngapa lu? Tadi kata lu gua disuruh kemari mau dibagi duit. Nggak tuh gua suruh mijitin. Lah, minta lu sama dia. Pengerjaan gua lo, gua cewek sama lu. Ogah, gua kecewa sama lu. Loh, bocah kecil-kecil gede ambeknya ya. Regak begitu. Lah ngomong ini siapa, Cang? Ini saudara lo, tadi gua ketemu di jalanan, si Lai dari tadi gua liatin dari siang gua ketemu, lagi bawa dia be, bolak-balik. Ya akhirnya gua ketemu dia, gua samperin, gua kata gua tanya, ini ngapain neng lu? Dia kata dia, saya mau nyari Bang Sunarto katanya. Oh jadi dia yang muter-muter sama si Lai? Iya. Mau kenal gua si Lai? Nah orang kenal kali, dia orang tahu sih. Tapi ini saudara gua, Cang. Iya, yaudah dah tuh, temenin dia dah. Lu mau dari sini doang? Ya udah pulang, anak ya. Oh, ya, makasih ya. Ya. Makasih ya, Bang. Ya, Neng. Kalau mau ngerokok ke rumah gue. Ya. Si lu, Neng, Lu ngomong-ngomong siapa lu? Lah, saya Indah, Mang. Anaknya Babe Jiun. Indah? Iya. Babe Jiun? Lah, kalau Babe Jiun mah mamang saya. Kalau si itu manggil mas saya jangan mamang juga. Ini mas sepupuan kita namanya saudara. Tapi kok bapaknya butak kan anak kebening gini ya? Oh iya bener. Lu mah lagi habis diberanakin kan kecil ya? Nah kalau brojol langsung gede ya bingung juga. Iya juga sih emang. Ini ngomong-ngomong Indah kemari mau ngapain ini? Kita kan ini lagi PSBB diliburin. Kita pengen nginep di sini, pengen main gitu. Udah lama nggak kemari. Oh begitu, ya. Tapi udah ngomong belum sama Baba? Udah izin. Jadi boleh kagak? Ya kalau bagaimana ya? Boleh kagak nih? Ya boleh sih. Kalau nggak boleh ya mendingan Indah nginep di rumah teman Indah aja. Jangan. Aduh bahaya. Waduh lagi ngayap kemana-mana. Jangan nginep di rumah orang. Deh bahaya. Waduh malam-malam. Ah gila. Ntar lu. Abang teleponin dulu. Tertakutnya babel nyari-nyari. Ntar kita nginep di mana bingung gua. Lu jangan nyaba-nyaba ke rumah gua kalau itu tanah suratnya belum jadi. Pokoknya lu kalau belum sukses jangan ke rumah gua dulu. Tapi kan ini dah. Yuk. Rumah abang aja yang nginep yuk. Ya. Gila ntar repot lagi urusannya. Sini, deketan dikit. Gua habis ini. Pas buat mau nginep mau minggah.